tō te fenua nei, tō te mau motu ātea, ʻia ora na, kia ora, ka ʻoaʻoa nui e nā koutou ʻua rona, māuruuru maitaʻi paʻi i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei pō. Teie mai, tā tātou mau tumu parau rarahi. ʻA tūtū teie parau i te roaraʻa o teie mahana, hōʻē manu tautau i tau hoʻi i Uturoa, nō te uta e piti taʻata. Fāriʻi te tōmitera teitei, ʻaita te tāvana nō Uturoa i faʻaarahia, e ʻere i te riri rahi nei. Noa atu ā ia ʻua tuʻuhia te moni hoʻo o te iʻa i te mau māʻa māmā, tē māuruuru nei te feiā ravaʻai, ʻua fāriʻihia hoʻi e nehenehe e taiʻa e piti aʻe rā taʻata i niʻa i te poti. Tei roto rātou i te manaʻonaʻo o te hepohepo, i rahi ai e hiʻopoʻa i te tautera, te feiā maʻi ʻa hopau ānei, maʻi māhaha, i roto i te hōʻē pū hiʻopoʻaraʻa maʻi tātou, nō te hiʻo i teie parau. ʻAita e māpuhiraʻa aho nō te mau rave ʻohipa a te SEFI, tē pāhono nei tā ʻoutou mau uiraʻa e rave rahi, te rahiraʻa, te parau iho ā ia o teie tautururaʻa faʻataʻahia nō te mau taiete e rave ʻohipa. E mai tei mātauhia iho ā e tātou, nā te taote Charles Tetaria e pāhono i tā tātou mau uiraʻa e rave rau, e faʻataʻahia mai Pōrīnetia Tahi nei, i te pae hopeʻa roa rā o tā tātou nei veʻa. ʻAita e taʻata hau i roʻohia i teie maʻi ʻāpī, 37 noa i teie mahana. 489 rahiraʻa taʻata i hiʻopoʻahia, 26 ia taʻata hau, hōʻē noa e rapaʻau-noa-hia nei i te fare maʻi, e au aʻe maoti, ʻaore e taʻata i faʻaruʻe mai. Mai te hōʻē ʻōfaʻi pupuhi ra teie parau i te parareraʻa i tei riro e parauparauraʻa nā te taʻatoʻaraʻa teie manu tautau, i uta e piti taʻata i Raʻiātea inanahi ra nō te hiʻo i tō rāua metua vahine i roto i te hōʻē taime hopeʻa o tōna ora. Tere i fāriʻihia e te tōmitera teitei. Te fifi rā, ʻoreʻore roa aʻe te tāvana iho nō Uturoa Sylviane Teroatea i faʻaara-noa-hia aʻe, e ʻere i te māʻinoʻino nei rātou hoʻi, e auraro maitaʻi nei i te mau faʻatureraʻa e pāruru i mua i teie maʻi ʻāpī, faʻahepohia hoʻi e te tōmitera teitei. Rowan Pōturu, Julien Vesco. Inanahi ra, i te tauraʻa manureva nō Uturoa, tē faʻaroʻoraʻahia i te hōʻē manu tautau nā te reva i te taeraʻa mai. ʻUa faʻaarahia te tāvana nō Uturoa, e piti taʻata nō Tahiti i pau mai, ʻāpeʻehia e te mūtoʻi farāni. Te tumu, fārerei i tō rātou metua vahine i te fare maʻi, ʻohipa i faʻahiti mahuta roa i te tāvana, nō te mea, ʻaita hōʻē aʻe parau faʻaara i tae mai, nā roto mai i te tōmitera teitei. Tōʻu māʻinoʻino teie mahana, nā te tōmitera teitei hoʻi i rave i te faʻaotiraʻa e ʻōpani ʻetaʻeta i te faʻanahoraʻa. E teie mahana, nā te tōmitera teitei hoʻi i faʻahape i teie faʻanahoraʻa. Muri mai teie faʻanahoraʻa, nō te mea, ʻua arataʻihia rātou nā te mūtoʻi farāni, haere roa i te fare maʻi, te fare maʻi e ʻōpani ʻetaʻetahia, te taʻata e haere. Vau noa iho, ʻōpani ʻetaʻetahia. ʻUa fāriʻihia rātou, e te ani, te uiui ra vau, ʻaita ia hōʻē faʻanahoraʻa, te tōmitera teitei, teie mau taʻata, nō te aha rātou e fāriʻihia. Nō te pāhono i te tāvana, ʻua faʻatae te tōmitera teitei hōʻē rata haʻapāpūraʻa. Tei roto ʻoia i te faʻatureraʻa haʻamauhia nō te Covid-19. ʻOia hoʻi, te fārereiraʻa hōʻē fētiʻi, tei roto i te maʻi teimaha mau. Nō Sylviane Teroatea, ʻaita roa atu teie huru raveraʻa e tano. Nō te aha ia rātou i fāriʻihia? Tāʻu ia e uiuiraʻa teie mahana, e nō te aha nā te mūtoʻi farāni e arataʻi ia rātou? ʻAita e nei i roto i te ʻoire Uturoa e arataʻihia te taʻata nā te mūtoʻi farāni, ʻia arataʻi nei te mūtoʻi farāni, nō te haere i roto i te fare ʻāuri. E teie ʻua haere i te fare maʻi, e ʻua haere roa i roto i tō rātou ʻutuāfare. ʻAita e fifi tā ʻoutou e ʻite ra i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻo vau tāvana, ʻoia, tē vai ra te fifi. Te tōmitera teitei, nāna hoʻi i faʻahape tāna iho ture i tuʻu mai i roto i tō mātou ʻoire. Nō te faʻaʻāfaro i te ʻohipa, ʻua faʻatae nā tāvana e toru nō Raʻiātea hōʻē rata i te tōmitera teitei, nō te haʻapāpū i tōna tiʻaraʻa i mua i te huiraʻatira nō Raromataʻi mā. ʻAita roa rātou e taʻa faʻahou, e ʻōpani ʻetaʻeta ānei te rereraʻa i roto i te mau motu, ʻaore rā ʻaita, i mua i te maʻi ʻāpī. E nō te taime nei, ʻaita teie nei rata i haʻataehia mai ia mātou i tōna ra pae, ʻaita atoʻa te manaʻo o te tāvana nō Taputapuātea i māuruuru roa ra i te mau parau a te tāvana nō Uturoa, nōna ʻua ara ʻoia i te ʻohipa, tōna manaʻo, uiuihia nā roto i te rāveʻa o te niuniu paraparau e Carlos Natua. ʻUa faʻaara mai te tāvana hau iāʻu, hau farāni, e nō teie taeraʻa mai ʻōna. Terā rā te vāhi i faʻaroʻo i te tāvana Uturoa, e au paʻi ʻōna anaʻe terā e rave i Raʻiātea nei. ʻAe, e parau i tāvana Uturoa, haʻapaʻo i te ʻoire Uturoa, te rave nō Tūmaraʻa i tāna. E ʻua ʻite tātou tē tāmau noa ra te mau mūtoʻi a te hau ānei, te mau mūtoʻi farāni, te mau mūtoʻi ʻoire i tā rātou mau hiʻopoʻaraʻa i te hiti purūmu o tā tātou i mātaʻitaʻi atoʻa mai nei inapō ra. I teie taime, haere roa ana tātou i te ʻoire nō Papeʻete, inaha, tē tīaʻi mai ra ʻo Gilles Tautu rāua Sandro Lee ia tātou. Gilles, ʻia ora na mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoe. Tei Papeʻete ʻoe, tē tupu nei te hōʻē hiʻopoʻaraʻa, ʻaore rā e tupu te hōʻē hiʻopoʻaraʻa i teie pō. Mau mūtoʻi a te hau nō teie nei hiʻopoʻaraʻa, nō teie nei taime nei. Te mea e nehenehe e faʻahitihia, ʻa taʻa noa atu te parau nō te hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi, te mea atoʻa ra, te parau nō te ārairaʻa, haʻapaʻoraʻa i te mau fare toa e vai nei i roto i te aroā nō Papeʻete. Tā tātou e fāriʻi mai te raʻatira o te mau mūtoʻi, tā tātou e fāriʻi mai te raʻatira o te mau mūtoʻi, rotopū ia tātou, māuruuru maitaʻi te fāriʻiraʻa ia mātou. ʻUa ʻitehia te tāpura ʻohipa tā ʻoutou e rave nei i te mau pō atoʻa, i teie mahana ʻua ʻōpanipani te mau fare toa, e aha te huru tā ʻoutou tāpura ʻohipa i te mau mahana atoʻa? Mai tā ʻoutou i ʻite iho nei, tē rave nei te mau mūtoʻi i te mau tītorotororaʻa i teie nei hora, ʻoia hoʻi te mau feiā e teretere nei i niʻa i te pereʻoʻo, e mai te peu noa atu, ʻaita tā rātou te ʻapi e hinaʻarohia, e faʻautuʻa hoʻi e tō muri mai. Terā rā, mai tāʻu e faʻahiti iho ra, tē hiʻo nei mātou i teie nei hora, inaha hoʻi, mea mau iti roa te taʻata e haere mai nei nā Papeʻete, te mau taʻata e haere mai nei, te mau e hoʻohoʻo, ʻaore te feiā, te mau fatu ʻohipa atoʻa. Nō reira, i teie nei mahana, ʻia au tā mātou tāpura ʻohipa, e nā niʻa atoʻa i te aniraʻa o te mau feiā fatu ʻohipa, tē haʻavī nei mātou, tē ʻimi nei mātou terā rāveʻa, ʻia hiʻopoʻa pāpū, ʻia hiʻopoʻa maitaʻihia, e aha te mau fatu ʻohipa, e te mau fare toa e rave ʻinohia. ʻUa ʻite ānei te ʻohipa ʻino, maoti teie nei faʻanahoraʻa, ʻaore rā tē vai noa ra tōna faito? ʻUa ʻite mātou i te tahi mau fare toa, ʻua tomohia, ʻua vāvāhihia te hiʻo, e aha ānei te tahi parau. Tē vai ra te tahi mau taʻata ʻua roaʻa mai ia mātou, tei raro aʻe i te utuʻa, te ture i teie nei hora. Terā rā, ʻia au tā mātou hiʻoraʻa i teie nei hora, ʻaita atoʻa i rahi roa te ʻohipa. Te matua, te tahi atoʻa aniraʻa ia ʻoe, i te pae nō te pārururaʻa i tā ʻoe mau mūtoʻi, tē vai ra atoʻa te pāruru vaha, ʻaore rā te rimarima? Tē vai ra hoʻi pauroa te mau rāveʻa tā mātou nō te pāruru i te mau mūtoʻi, ʻua oti te mau parau i purarahia, ʻua oti te mau parau i ʻōperehia. Terā rā, mai tāʻu i ʻite iho nei, i teie nei hora, tē vai ra hoʻi i roto i te mau pūtē a te mau mūtoʻi, e mai te peu noa atu ʻia au tā rātou hiʻoraʻa pēneiaʻe e fifi mai tō muri mai, e ʻomo hoʻi rātou te mau tāpura e pāruru ia rātou. Uiraʻa hopeʻa roa, ʻa taʻa noa atu te mau mūtoʻi ʻahu tō rātou, tē vai ra atoʻa te mau mūtoʻi huna ʻia parauhia e faʻaʻahu nei ia Papeʻete, ā? Tāʻu i ʻite mai nei i muri, te mau mūtoʻi, e ʻahu mūtoʻi tō rātou. Terā rā, tē vai atoʻa ra te feiā nō mātou, ʻahu mūtoʻi nō Papeʻete, tē teretere noa nei, terā rā, te mau taʻata i teie nei mūtoʻi, nō te mea ʻaita tā rātou ʻahu, terā rā, tē hiʻopoʻa noa nei rātou, e aha te mau ʻohipa ʻino e tupu. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, Tāmata Tuahiava nō teie nei mau haʻapāpūraʻa. Terā, te pō ʻa hiʻo noa mai te tārava faʻahou ra, tē rahi noa atu ra te mau pereʻoʻo e hiʻopoʻahia ra e te mau mūtoʻi i teie taime. ʻOia, māuruuru maitaʻi Gilles Tautu, Sandro Lee, e Taʻuro Manihini atoʻa nō teie nei mau haʻapāpūraʻa. E noa atu ā ia te mau faʻanahoraʻa, tē vai noa nei ia te tahi tuhaʻa o te huiraʻatira, ʻaita e faʻatura ra. Teie ʻati purūmu i tupu i Miri i teie pae avatea nei. Hōʻē ia pereʻoʻo i tāʻahuri atu i raro atu i roto i te hōʻē ʻāua, te ārea 2 mētera i raro atu, hōʻē taʻata faʻahoro, e vahine pōtiʻi teie i te ārea 20 matahiti, te vāhi fifi rā, ʻua inu i te ʻava, ʻua taʻero, ʻua pēpē riʻi teie nei pōtiʻi. E ʻaita atoʻa te faʻatere hau nō te ea i faʻaarahia, nāna hoʻi e tīʻaʻau nei i te parau teie maʻi ʻāpī Covid-19, ʻaita rā ʻoia i faʻarahi i teie parau i teie avatea nei. ʻUa haʻapāpū atoʻa ʻoia, ʻaita e maʻi ʻāpī ʻo tātou nei, e ʻere i te mea ʻoaʻoa, e ʻere atoʻa rā i te mea peʻapeʻa. Teie rā, ʻia vai roa noa tātou. Reo nō te faʻatere hau Jacques Reynald, mai te pū atu e tīʻaʻau i teie maʻi. ʻUa haʻapāpū atoʻa, i roto pū nā taʻata maʻi 37, hōʻē maʻi, ʻaita e ʻitehia e rātou, e mea nāhea ʻoia i te roʻoraʻahia i teie nei maʻi ʻāpī. Teie rā, e ʻere i te mea ataata ʻia au noa i te reo o te faʻatere hau. Te manaʻo o Daniel Punia, uiuirohia atu nei Gilles Tautu rāua Sandro Lee. Tē vai ra hōʻē taʻata i ʻō aʻe i Moʻorea, niʻa ra i terā 37, tei hiʻopoʻahia, e ʻua roʻohia te mau tuatāpaparaʻa, parauhia paʻi nā te reo farāni autochtone, tōna auraʻa ra, nō te fenua nōna iho ā. Teie rā, ʻaita i pāpū i roto i te mau tītorotororaʻa ē, nō hea mai teie maʻi, te peʻeraʻa nei iāna. ʻUa fārerei ānei ʻōna i te tahi taʻata. ʻUa haere ānei tāpeʻapeʻa i te tahi mau vāhi tē vai ra te tirotiro. ʻAita te reira mau haʻapāpūraʻa i hōroʻahia mai e teie taʻata, i roʻohia i teie tirotiro o te Covid-19. Topa te hau o te feiā ravaʻai e ora nei hoʻi i teie ʻimiraʻa. E nehenehe atu ra ia rātou e ravaʻai e piti aʻe taʻata i niʻa i te puti. 800 kiro iʻa i faʻaʻohiʻihia mai i teie ʻaʻahiata nei, te ʻaʻahi tariʻa, te tātumu, te pāere, te haʻurā, te mahimahi, Inacio Raveʻino, Jacques Damour. ʻAita te mahana i pana, ʻua haʻamata aʻena te ʻohipa i te uāhu ravaʻai nō Papeʻete. Te mea pāpū, e iti roa te ʻohipa i ʻō nei ei hiʻoraʻa, 60 e tiʻahapa rahiraʻa pahi ravaʻai i te fenua nei, e ono anaʻe teie e tere noa nei, ʻaita te feiā ravaʻai i pōirihia nō te tumu o teie ʻohipa. Mea atoʻa, mea rahi atoʻa teie, hōʻē faʻaitoito, te rāveʻa faʻaitoito. Peut-être dans 3 jours, on retourne encore. Te tope haʻamaoro, hōʻē haere. I muri mai i te huriraʻa iʻa, mea horohoro noa, e ʻere nō te rahi o te ʻohipa, ʻaita, tē pāpū noa mai ra ē, tē topatopa noa atu ra te parau nō te ravaʻai nā tua. À cause de ça, ben, des fois, les bateaux, ils restent à terre parce que soit ils veulent rester avec auprès de leur famille par rapport au confinement, ou sinon, il y a des bateaux qui vont en pêche pour pouvoir quand même gagner aussi un peu leur vie, quoi. Teie, ʻāfaʻihia mai teie i ʻō nei, haʻatārerehia, taraihia paʻi ia te mau ʻapaʻapa i ʻō paʻi ia, hou, ʻāfaʻihia atu ai i niʻa i te ʻiri, e vai ra i ʻō ra i reira, e tātarahia te ivi ānei, te ʻiri atoʻa, te ʻiri paʻi ia o te iʻa, hou, ʻa tātarahia e paʻi ia, e pihaʻi iho noa mai terā vāhi ʻereʻere, ʻaita hoʻi paʻi te taʻata e hinaʻaro mai te ʻere e ʻamu i teie vāhi ʻereʻere paʻi ia, tae mai i ʻō nei, tāpūʻohuhia teie iʻa, ʻia oti na, ʻāfaʻihia atu ai i niʻa i te mātete. Fifi ʻē roa nō te mau poti mārara, e te mau poti ʻau hōpue i te mea ra, tē vai noa ra te hinaʻaro e fano e tautai i te fifi noa, terā paʻi faʻatureraʻa e faʻahepo nei e hōʻē noa taʻata ravaʻai i te pahi hōʻē, te ʻohipa ia e haraʻoʻohia nei e ʻo Jaros mā. Mea ātea roa e te taʻata faʻahoro ra i mua, e ʻahu nei, e ʻahu nei muri, e faʻataʻa e piti mētera faʻataʻa ra māua, ʻaita māua e fifi, ʻaita māua e parau e roʻohia māua te maʻi. Mai te peu maʻihia atu te tahi, te tahi, ʻaita rā māua e nehenehe e maʻihia, nō te mea, hōʻē paʻi ʻutuāfare tō māua, hōʻē ʻutuāfare, ā? ʻAita māua, ʻaita e haere mai te taʻata nō Mahina, ʻāfaʻi mai i ʻō nei, i ʻō nei tāʻia ai, mai te peu e mea, ʻāfaʻi mai, ʻaita i te tōna mai. Te fifi noa, tē faʻahiti ra paʻi te faʻatureraʻa ē, mai te peu e rave mai te feiā tāiʻa i te tahi rima tauturu nō rātou, tītauhia e tāpaʻo i tō rātou iʻoa i te fare turu taʻa. Te feiā ravaʻai atoʻa hoʻi e ʻōfau nei i tā rātou tuhaʻa i te fare turu taʻa, te fare turu taʻa i faʻataʻa atoʻa i te hōʻē piha nō te neheneheraʻa e fāriʻi i te taʻata. ʻIritihia i te poʻipoʻi nei, e mai teie atu e vai matara noa i te mau poʻipoʻi atoʻa mai te hora 7, tae atu i te hora 12. Te manaʻo, Edwin Faruia, uiuihia e Gilles Tautu rāua Sandro Lee. ʻUa tuai e te rave ʻohipa, te ʻāfaraʻa poʻipoʻi, mai te hora 6 tae atu te hora 12, e te tahi ʻāfaraʻa, te avatea, 12:30, e tae roa atu i te hora 6:30. Teie ia. ʻUa ʻōpani e te ʻōputa rahi i mua, e ʻua haʻamauhia e te ʻōputa naʻinaʻi i te hiti, nā te pae māmāʻo, e ʻua haʻamauhia hoʻi te tiʻaraʻa a te mau taʻata. Mau taʻata hou rātou e haere i roto i te mau feiā e fāriʻi mai ia rātou, e tuha ia rātou nā niʻa i tā rātou, te tumu tō rātou tere. ʻOhipa mātauhia te mau mahana atoʻa, teie atoʻa i ravehia i mua. ʻAita, mea huru ʻāpī teie, teie ʻohipa tītiʻa i te taʻata, e ʻohipa teie ʻanaʻanataehia e te huiraʻatira. E nehenehe atoʻa hoʻi tātou nō te tahi mau haʻamāramarama hau atu e niuniu noa atu i te 444 441. E feiā maʻi e hau atu ā hia i te pāruru ia rātou i mua i te maʻi ʻāpī rātou, i roʻohia i te maʻi māriri ʻaita tāne, te maʻi ʻahaupau, te maʻi māhaha, rahi atoʻa e haere nei e hiʻo i te taote, nō te haʻamāramarama i pāruru iho ā ia rātou. Heiata Buluk rāua Marere Tinsing, tei haere roa atu na i roto i te hōʻē piha a te hōʻē taote māhaha, ʻa hiʻo mai. Tē pārahirahi noa nei teie mau māmā, tē tīaʻi ra tō rātou taime nō te haere e fārerei i te taote. E maʻi ʻahaupau tō māmā Anita, 82 matahiti, ʻōpanihia hoʻi ʻoia e haere i rāpae e tōna taote, ʻaita rā e rāveʻa i teie mahana. Mea riʻariʻa atoʻa hoʻi, Riʻariʻa roa terā maʻi, i faʻahaʻapaʻo maitaʻi, e haere haʻanoa atu i te taʻata, faʻaea te fare. Te mahana, ʻua haere mai ʻo rāpae, ʻo te haere mai accompagner tōʻu cousine qui est malade, e maʻi tōna. Mai iā Māmā Anita, tītauhia e haʻapaʻo maitaʻi te feiā e haupau, e maʻi māhaha, e ʻaore rā, e maʻi māriri ʻaitaʻata nō te māhaha, mea peʻapeʻa hoʻi nō rātou ʻia roʻohia i teie nei maʻi. I teie poʻipoʻi, ʻua ʻāfaʻi atoʻa mai ʻo Iohani i tāna tamaiti, e maʻi ʻia haupau atoʻa tōna. Tē pāruru noa ra vau e ana ra mai te mau faʻaueraʻa parauhia mai, te reira noa. ʻAita e taiā ra nā te maʻi nōna hoʻi? ʻAita, te rahiraʻa taime e faʻaea hoʻi ʻōna i te fare, te reira noa. ʻUa tauirihia tāna rāʻau nō te... ʻAita, ʻaita i tauihia, terā noa hoʻi te rāʻau, ʻa piti matahiti teie nei. I teie mau mahana, eʻita hoʻi teie mau hiʻopoʻaraʻa, mai teie te huru e fāriʻihia, e mea nā roto hoʻi te huare ʻia peʻe te turuturu Covid-19, e rāveʻa rā hoʻi terā nō te tāmarū i te manaʻo o te ʻutuāfare fētiʻi. Te rahiraʻa o te mau niuniu e tae mai nei, ʻo te mau taʻata iho ā e maʻi ʻia haupau tō rātou. Tā rātou mau uiraʻa, e aha paʻi te mau fifi e riro i te tupu mai i niʻa ia rātou, ʻia roʻo noa hia atu i teie tirotiro. E te tahi atu uiraʻa rahi, e aha mau na te mau rāveʻa nō te pāruru maitaʻi ia rātou. Rahi atoʻa te taʻata e ʻimi ra te mātini hutiraʻa aho mai teie hōroʻa tārahuhia nei e teie taiete i te feiā maʻi nā roto i te aniraʻa tō rātou taote. E mau mātini teie nō te tauturu i te hutiraʻa aho i te fare, mea taʻa ʻē i te mau mātini faʻahutiraʻa aho e vai nei i te fare maʻi. Tē nā ʻō nei teie fatu taiete, e faʻaʻohipahia teie mau mātini nō te feiā i rapaʻauhia i te Covid-19 i te fare maʻi, rātou tē faʻahoʻihia i tō rātou fare nō te hōroʻaraʻa teie i te mātini ora i roto i tō rātou mau māhaha. Teie hoʻi rā mau mātini huru naʻinaʻi te mea faʻahiahia nō rātou. I te fenua nei, 15% o te huiraʻatira e maʻi māhaha tō rātou, te maʻi BPCO, tītauhia rātou e ara maitaʻi, tē haʻapāpū atoʻa mai ra te mau taote nō te feiā e haupau, ʻeiaha roa atu e faʻaea i te rave i te rāʻau. E 8000 rahiraʻa o ʻoutou i niuniu nei te pū a te CEFI nō te mau haʻamāramaramaraʻa huru rau e te rahiraʻa, nō teie iho ā ia tauturu faʻataʻahia e te hau fenua, ʻaita e māpuhiraʻa aho tō te mau rave ʻohipa, faʻanahoraʻa i haʻamauhia hoʻi i te tahi hepetoma i teie nei. Corinne Tehetiʻa, Hubert Leao. 200 mau niuniu hōʻē noa ia rave ʻohipa i te mahana hōʻē, ʻaita e nehenehe e parau, tē tere maitaʻi nei teie pū tiʻaʻau i te tereraʻa faufaʻa i niʻa i tō tātou nei fenua. Aniraʻa te tahi haʻamāramaramaraʻa, niʻa iho terā mau tauturu. Voilà. Terā te hiaʻai o te huiraʻatira i teie mahana. E, terā te hiaʻai, nō te pereʻoʻo, nō te feiā ʻaita e rave ʻohipa nei, terā ia CAE de solidarité, e nō te feiā pātana, e te feiā rave ʻohipa atoʻa. E aha te faʻanahoraʻa nō te fānaʻo i te tauturu a te hau fenua, terā te manaʻonaʻoraʻa i teie mahana. ʻUa pūharahia te mau tauturu, ʻua ineine te mau aniraʻa, mai teie mahana pae nehenehe te mau fatu taiete e te feiā pātana e haere e faʻaʻī teie mau aniraʻa i niʻa i te tahua natirara. ʻIa nehenehe mātou e fānaʻo i te mau haʻamāramaramaraʻa hau aʻe i te 20 nō ʻEperēra. Mai tā ʻoutou i ʻite, pihaʻi iho noa mai ʻo terā nā e piti rave ʻohipa tē pāhono nei rāua i te mau niuniu tā rātou e ʻapo mai i te mau mahana atoʻa. Te tahi noa faʻahaʻamanaʻoraʻa, teie faʻanahoraʻa ʻāpī tā rātou e faʻanaho nō teie mahana pae, te tahi tahua natirara, net.pf, nō tāua ia te mau rave ʻohipa, te mau fatu taiete, te feiā pātana nei, nehenehe ʻoutou e haere i niʻa iho, nō te faʻaʻī tā ʻoutou mau ʻāpī parau, nō te mau tauturu. Mai te peu noa atu, ʻaita tā ʻoutou e natirara i te fare, ʻaita e haʻapeʻapeʻa. Nehenehe ʻoutou e tāniuniu teie nūmera matie 444 200, nā teie mau rave ʻohipa e faʻaʻī nō ʻoutou. E nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ʻoutou, ia ʻoe hoʻi rā te huiraʻatira, e matara mai teie pū PC Eco, mai te hora 7 i te poʻipoʻi, tae atu i te hora 5 i te ahiahi, mai te monirē tae atu i te mahana pae, e te mahana māʻa, mai te hora 7, hope atu ai i te hora 12 i te avatea. ʻOia, māuruuru maitaʻi Corinne ʻo Hubert Léon nō te mau haʻapāpūraʻa. E mai te taʻatoʻaraʻa o te mau fenua ʻāua haʻati ia Tahiti, tē haʻapaʻo atoʻa nei te mau faʻaueraʻa a te tōmitera teitei e pāruru i tōna huiraʻatira, ʻua ineine hope roa atoʻa tō Hiva ʻOa nō te aro i teie maʻi ʻāpī, te feiā tūpohe auahi e faʻanaho nei tā rātou ʻohiparaʻa, 7 mahana i niʻa i te 7, 24 hora i niʻa i te 20, te reira, nō te tautururaʻa iho ā ia tāua i te huiraʻatira. Nō reira, faʻaroʻo mai na tātou i teie nei manaʻo nō Marc Bono, tē uiuirohia atu nei Sylvain Lamiral. I te taime 17 mātou, faʻehau tūpohe auahi ʻoia hoʻi nā roto i te reo tīpeʻe volontaire, parauhia ra. Te taʻatoʻaraʻa o mātou i ʻō nei e volontaire anaʻe. E rave noa mātou te ʻohipa, e piti pupu tā mātou i faʻaineine, ʻoia hoʻi, nō teie ia faʻanahoraʻa ʻāpī tei tae mai, nā roto mai ia tā mātou nei fare mataʻeinaʻa. E mau mahana atoʻa tē faʻaineine ra mātou ia mātou nō teie ia aroraʻa o teie tirotiro. Faʻaroʻo faʻahou mai na tātou i te mau faʻaheporaʻa ia tātou i te mau taime atoʻa, e horoi pinepine tō tātou nei rima i te puʻa, faʻaʻohipa i te horoi ihu, hōʻē noa taime, hota i roto i te poro rima, ʻeiaha e aroha rima faʻahou atu, ʻeiaha e ʻāpā faʻahou atu. E nō te pāhonoraʻa i tā ʻoutou mau uiraʻa e rave rahi i tā tātou tahua natirara Pōrīnetia Tahi nei, fāriʻi roa mai na tātou i tō tātou taote mātau maitaʻi, tātou Charles Tetaria, nā roto i te rāveʻa o te tahua natirara. Taote, māuruuru maitaʻi, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie pō, tāʻu uiraʻa mātāmua nō roto mai i tō tāua nūnaʻa, nāhea te mau faʻanahoraʻa nō te parau te hiʻopoʻaraʻa, e nā vai mau na e rave i taua mau hiʻopoʻaraʻa ra? Parau nā te taote noa e rave i teie mau hiʻopoʻaraʻa, ʻia hinaʻaro ʻoe i hiʻo, mea, ʻia haere mai te taote, nei i te mea, i te mau tāpaʻo maʻi, tā ʻoe e faʻaʻite i te taote, i reira rātou e haere mai ai. ʻAita e rahi ia te taʻata e hiʻopoʻahia nei i te tino o tō tāua nei fenua, nō te aha, e aha te tumu, taote? Nō te mea, ʻaita e rahi tā tātou mau rāveʻa hiʻopoʻa i teie tirotiro, pēnei aʻe paha terā aniraʻa e anihia atu i te fenua Tinitō, e rahi mai ia, e taui paha ia te hiʻopoʻaraʻa i tō tātou mau taʻata maʻi, te mau mahana i mua. ʻUa tonohia atu te hōʻē manureva nō te tiʻi i te mauhaʻa faʻaora taʻata i Taina. ʻUa ʻite ānei ʻoe, e hia mau hiʻopoʻaraʻa e ʻāfaʻihia mai iō tātou nei, nō te neheneheraʻa e hiʻopoʻa i tō tāua nūnaʻa? Tāʻu i faʻaroʻo, nei parau, tāʻu nei faʻaroʻo, ʻua ravaʻihia paha te faito 10,000. Mea nā terā hoʻi te faito, mea ʻōhie roa ia nō te hiʻopoʻa i tō tātou mau maʻi, mea ʻōhie atoʻa ia te ʻohipa a te taote, e fifi atoʻa, e topa atoʻa i tō tātou fifi i terā maʻi. E uiraʻa hopeʻa, taote, e ora teie maʻi? E ora, e ora teie maʻi, mau feiā maʻi ʻenehia rātou te fifi ra. Tā tātou ia i ʻite ra, te rahiraʻa e faʻaruʻe ra i te fenua Farāni, te fenua Itāria, terā mau fenua, mau taʻata paʻari, e terā hoʻi mau taʻata ʻua maʻi ʻenehia. Nō reira, te rāveʻa ʻōhie roa, mea ʻua hoʻi e faʻaea noa i te fare, e tiʻa atu ʻia topa teie maʻi, ʻia iti roa, ʻia tātou ʻōpua atu e nō te haere i rāpae. Māuruuru maitaʻi, taote, nō te mau haʻapāpūraʻa nā ʻoe, tiʻaturi maitaʻi tāua, tē haʻapaʻo maitaʻi nei tāua i teie nei mau faʻaheporaʻa. Māuruuru maitaʻi. 444 789, i reira tā ʻoutou mau uiraʻa atoʻa e pāhonohia atu ai, e mai te peu e fiva tō ʻoutou, ʻua ʻite tātou, niuniu noa atu ia i te 15. Hou tātou ā taʻa ʻē roa atu ai. Hōʻē o te mau tumu parau faufaʻa roa nō roto i roto i tā tātou veʻa. E ʻere i te riri rahi nei tō te tāvana nō Uturoa i te tōmitera teitei. ʻOia iho, i fāriʻi i te hōʻē manu tautau e taui Raʻiātea nō te uta e piti taʻata e haere hiʻo i tō rāua metua vahine i te fare maʻi. I roto i te hōʻē rata haʻati, tē haʻapāpū ra te tōmitera teitei, e tē vai nei te hōʻē ʻepititore e haʻapāpū ra i teie huru fifi. Hiʻo atoʻa mai na hoʻi tātou, ʻua tārima atoʻa na, e tārima te mau nā tāvana e toru i te hōʻē rata nā rātou tei faʻatae i te faʻatereraʻa o te hau fenua. Terā hoʻi, e mea hope roa teie nei veʻa nā tātou nō teie pō nei. Māuruuru maitaʻi paʻi nō tō tātou fārereiraʻa, e fāriʻiraʻa ia mātou iō ʻoutou na, e noho noa i roto i tō tātou mau nohoraʻa, e faʻatura anaʻe ʻāmui tātou i te mau faʻaheporaʻa nō te aro i teie maʻi. Ananahi poʻipoʻi te mau parau ʻāpiti i te ʻāfata rātio Carlos Natua, Ibrahim Amenadzi, tē tāmau noa ra tā tātou mau parau ʻāpiti i te tahua natirara, ananahi pō tātou e fārerei faʻahou atu ai, te aroha ia rahi pārahi anaʻe ra. ʻIa ora na. Haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa, i niʻa i te tahua natirara, Pōrīnetia Tahi. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.